Улу Кайсеттун сылын көрсө Эмилиан Ярославская атынан Краю Үретін музейге аға дойду Улу Сиритин реликвиеті дейін кен қабанына выставка тудды. Манна тұйынчы 1907 сыллаққа Мощут Аким Бурцев 2 метр ұғынна қалтуыншы келі ұяғынна құлақан сәли мұғығар күхан оңар бұт үлеті сүрінместені ұллы. Выставка рылдытығар Нюргияна Игурова барысырытты. Агадойду улуу серийтин реликвиеті жана атамыт проект экис түгүлүн ытыллар. Улуу кыйы 6-15 сылыгар 35 кихи кыттыбыт эбит боллагана быйыл ага 15 кихи. Бээтин чугас жонун таңаһын сабын тутта сылжыбыт малын салын сүругун бичигин ону теңе картыскытын агалан субу выставкага турорда. Манна бааллар сахалартан бастакы байынны историк Дмитрий Избеков туһунан материаллар. Кенин эхилестибегинен каалырбыт 5 кинегетин саңардыга аймактара үлелер буланнактар. Маны серге сурага суук сүппит саллаатыр метиреттире туһунан истендени ылла. Агам Ивано Пантелеймон Тимофеевич сурага суук сүппитин туһунан 1903 жылдагы Экспиратор быстыргар сүрүн местени Селий Муха ылла. Бу уусту коларын ураты тынна кайымнила хулени билдер Мосчут Аким Бурцев чочуен тахарбыта. Ол кемге Александров Чинникова салайытынан барбы делегация белах кынан оровна кыйы сүрбе 5 сылын көрсө гымын 9 күнүгер сеттон сыллаакка хотугулуу арганы фронт музейгер туттарбыта. Сыл курдук, вдохновение и докирендеп курдук, Аллах түйіндер күмістері үлелерін ха өйтүйбін. 2 метр ұхынна 6-10 келі яғынна Селий Мухугар, үлі қамытын Ленин орджанна Харекон Бресидетілі Петр Данилов бәйтінен илен сағылан тарисі біті. Улы қам бұл түттен бұл муға тұлас бітті, Алла яғаттан. Улы қалын бұл Аким Бурцевка сақа сенін тұхынан ұрғойдап бітті. Сахалар бумандар уникальны оңуғы өсі бүден көреліктер Аким Бурцев бір дойдылы ақтыра ұсалданнар ғыран сүйендер ағылан тұрордылар. Ураты оңуғыққа Илмен Алжархая онна сақа сірін керчік историята көстір. Бе бір дойдылы ақпыт Аким Гылыз Бурцев оңуға, онтон свешен Илменден баллады бұ Сергей Василий Бургонской баллады тонон опсай түмілден бәді. Маннық үті-өтігенге бұл әр-жылдар 4-5 жыл болан баран дөйтігер кәлін жоңы әрге атақылықта бей беребеді. Үбіледі ақ күйіген амыт бұстапқа оттақ сәреге сұраға соғы сөппіт, сұрдық тыңдыра бұстыбыт онына күйейін оған сұбыт салаттырға анынар. Нүргені Горова, Баты Гарухов, Саха телевинета, Джокускай.